petu Pathian min thangṭha ko seh. Nihin hi kan i dawh bak ko. Kan thil thuam hi kanmah nih kan i hruk tikah hin kan i dawh hlei khun rua tiah ka ruah. Pangpar dum bak kan lo, kan i dawh bak si. E, kan thil thuam zong hi nihin hi aa lawmh ni a si. Kan dihlak te nih hruk a ton ni a si i kan thil thuam hrimhrim nihin hi aa nuam tuk lai ti zong hi ka ruah i a hleicen nan dihlak cungah lunglawmhnak ka ngei. Cun Akio nih a chim bantuk in tukum chungah kum khat voi khat te tal hi cu tiah nunphung le zatang lei in caan an in hal hna tikah lunglawm thanuam tein caan nan kan pek i minung hi vialte lungtho thanuam tein kanmah le thil thuam te he hika hmun ah nunphung le zatlang ni langhter ding ah nan rak chuah tikah hin nan dihlak cung kan i lawm tuk ti kha chim ka duhmi a si. Caan tawite a si caah a tawi khawh chungin chim kaa zuam lai. Nihin hi nunphung le zatlang ni a si tikah hin chim ding tampi a um. Kan thil thuam kong he pehtlai in chim ding tampi a um. Kan holh kong he pehtlai in chim ding tampi a um. Kan lam kong he chim ding tampi a um. Ke kanmah ha Laitlang zei ka ti lai, geography mu, kan lu u zi zeizat dah kan si, kan umnak hi zeizat dah kau hei ti pawl zong kha chim ding tampi a um ko na ten cu vialte lakah kanmah kan ca a ṭha hnem bik hnga maw tiah ka ruahmi te pakhat te ka chim lai. Cucu sianginn nan kainak zongah an in hal tawn lai i nanmah zong kha aho na si kha ṭha ten naa fiannak a si lai tiah ka ruah caah mah te cu kaa thimmi a si. Cucu zeidah si ti si ahcun Laimi Chin miphun hi zeitindah kan chuah, kan chuahkehnak hi a tawifiannak in a sau bik minute 10 ma cu ka vun lak lai i sianginn nan kai tik zongah nang khoika na si chin, zeitindah nan rak chuahkeh cun chim kho ding bak kan si ding kha hin a tawi khawh cun chim ka duhmi si. Hihi nikum zongah khan cawnpiaknak an ka sawm lio ah nikhat chung ka chimmi sinaten minute 10 a sau bik ka rau lai. Cu te cu nihin ah hrawmh kan duhmi hna a si. PowerPoint zong nan vun kan bawmh lai khah, a tawi khawh chung kan vun chim lai. Vawleicung minung hna kan chuahkehnak hi phun thum in an ṭhen. A pakhatnak cu a cung bik i Caucasus an ti i kha pawl khan kan chuak. A pahnihnak cu Africa in kan chuak. A pathumnak cu Peking timi hmun in, hi pathum in vawleicung minung dihlak hi kan chuahkehnak a si. Cu chungin kannih Laimi Chinmi cu a tangmi khi Peking timi khan a chuakmi kan si. Mah Peking timi a chuakmi chung khan an vun ṭhen ṭhan i kannih Asia lei pawl hi Mongoles miphun tiah an kan auh. Kha Mongoles miphun chung khan an vun ṭhen ṭhan i kannih Kawlram khi Tibet to Burma tiah an kan auhmi kan si. Asiahcun Tibet to Tibet Tibet to Burma timi cu khoika um ti cun Tibet ram in a chuakmi kan si caah Tuluk ram ah a rak ummi kan si. Asiahcun Tuluk uknak cu vun zoh u law, Tuluk pennak hi, Tuluk uknak hi hmasa bik ah Sah siangpahrang chan, Sah dynasty ti an auh. A pahnihnak ah kha Sah kha Seng timi siangpahrang nih a vun tuk i a vun uk ṭhan, a vun uk ṭhan. A tanglei khan Chau timi nih a vun uk ṭhan. Cun hnuah tu kanmah Chin timi hi Tuluk ram kan rak um lio hrimhrim ah hin Chin dynasty timi hi Chinmi pawl siangpahrang uknak hi a rak ummi a si. Cu Chin cu a tanglei khan chan zeitin nih kan rel hnga ve ah makhan nih khan an vun uk. A tanglei kha Han timi nih khan an vun uk i hihi a biapi in Tuluk ram i uknak an si. Kha mati khan an vun uk i Chau timi Chin timi cunglei zawn Chau timi uknak ah khan Chin timi pawl an rak ṭhawng tuk. Ralkap zong an rak ṭhawng tuk i khuaruahhar in an ṭhawn caah fawi tuk in Chau timi siangpahrang kha an tei i an ukmi a si. Kha Chin siangpahrang nih khan a vun uk hnu ah khan a tanglei i Chin kan ti lai maw ṭhiamṭhiam ah mah siangpahrang nih hin a vun uk tikah hin hi siangpahrang i a vun uk ah khan an siangpahrang pa cu Si Huang Ṭi a si. Si Huang Ṭi timi siangpahrang pa cu a lianngan tukmi, a ṭhawng tukmi a si caah atu i Tuluk ram i Great Wall an timi pe 40 a saumi, cun pe 20 a sangmi, rangleng pahnih a tlum in a kaumi zei ralhruangpi kha makha Si Huang Ṭi siangpahrang pa nih khan a rak sakmi a si. Kha a rak sak dih hnu ah khan. kha siangpahrang pa kha a vun thih tikah khan a tanglei te ah siangpahrang pa a vun thih tikah khan ho nih dah a vun chan ti ahcun siangpahrang Khin Si Huang timi pa nih khan a vun chan i cucu anih cu Han miphun a si. Kha Han miphun nih khan an vun chan hna tikah khan Chin timi pawl kha an ṭhawn tuk caah an tho ṭhan lai i an kan doh ṭhan lai i kan uknak hi an kan tei ṭhan lai ti an phan tuk caah Hanmi Khin Si Kuan nih hin Chinmi kha a hrem hna. He a hrem tuk hna tikah a celh ti lo i an celh ti lo i Chinmi kha khoika ram dah an pem ti ahcun Tibet ram an kal. Oh sorry, Tibet umnak lei ah an kal. Kha Tibet umnak lei an va zam tikah khan kha Tibet kha ṭha tein a rak um ciami an si. Nunphung zong a ngei cangmi an si. Kha khan Chinmi pawl an va fonh tikah nihin ni tiang hi Tibet ram in kan ra kan ti lengmang mi hi kan i lawhnak pahnih um Laimi he. A pakhatnak cu zeidah si ti si ahcun kha Tibet i an hruaitu pa bik a min hi ho dah si ti si ahcun Chong Ching Ling ti si. Khakha Laimi pawl atu i kan pu kan pa Tidim lei kan pu kan pa Hakha kan pu kan pa nih Laimi kan hruaitu pa min cu aho dah si tiah Mirang nih an hal hna tikah an chimmi cu aho dah si ti cun Congcin Mang Lian ti si. Cucaah cun Tuluk pawl Tibet ram i an hruaitu pa kha a min kha aa khat ko nain caan sau tuk a rau a rau a rau ti khin a min kha ṭha tein an sal thiam lo an chim thiam ti lo tikah Laitlang an hun phak ahcun Cungcin Mang Lian ah a cang ti khi an ruahmi a si caah kha kan hruaitu min hrimhrim kha aa khatmi kan si ti kha an langhtermi a si. A tanglei ah khan Vawlei cungah pula la tah a thiam bikmi hi Egypt an si. Kha Egypt thiamnak kha Tibet ah a va phan. Cucaah cun Laimi hi pu zong a chuak lo. Asinain zei ruang dah hi tluk in thiam dah kan thiam i vawlei cungah hmun zakip ah hi tluk in kuttah bakin hi tluk in kan thiam ti si ahcun Tibet in a rami kan si caah vawlei cungah a thiam bik a changtu cu Tibet an si kha. Tibet in a rami kan si caah Tibet he kan i khahnak cu pulata kan thiammi hi si ti a si caah khan kannih Tibet in a rami hrimhrim kan sinak kong kha khan vun chim ka duhmi a si. Asiahcun Tibet in zei ruang ah dah Kawlram ah kan rak zuan, Kawlram ah kan rak rat? Kha Tibet kan um lio ah khan kum 300 hrawng kan um mah lio ah an rak zamnak a bik cu Buddhist biaknak an duh lo. Kan Chinmi pawl nih Buddhist biaknak an huat tuk caah, an duh lo caah an i ṭhen hna i Chin kha a naupa Kachin he khan Kawlram lei ah an rak zam. An rak zam tikah khan a naupa Kachin kha lampi ah khan zunpu ta a va kal ta, a va pial ta. Mah a va pial lio ah khan a upa Chin nih khan a kal tak, a lanh tak i a naupa Kachin nih khan a vun dawi ṭhan tikah lampawng ah bancang hnah bancang kung kha Chin pa nih, a upa nih khan a vun sami kha, sami te kha a zik te a vun corh i a naupa Kachin nih khan, "Zia ka upa pei a ka lanh tak cang hi, a sami thingkung zong pei an hnah a corh cang hi," tiah a ti i, a zei ka ti lai, ka phan ti lai lo ti a ruah caah anih hi tu Kachin ram, Kawlram Kachin ram cung lei ah khan anih Kachin pa hi a tang ta beh. Cu tikah a naupa nih cun a upa hi zeitik a dik ka sin a ra lai ti kha a ruah zungzal caah Kachin pawl nih inn an sak tikah hin khaan pakhat hi a lawng in an chiah zungzal. Zeicah kan ti si ahcun ka upa a rak tlun tikah a umnak a si lai an ti i atu nihin tiang ah hin Kachin nih inn an sak tikah inn khaan pakhat lawng in an chiah. Asinain Laipa cu, Chin pa cu tangta ti loin Kawlrawn lei ah cun a vung zuang i tu Kalimyo ah a va phan. Cu lio chan ah Kalimyo i uktu cu Siansaw bu an si. Siansaw bu nih an uk tik hna tikah hin biatak tein an rak hrem hna. Kalimyo hin saupi kan Laimi khua an sa. Kan Laimi kong ah ka khuaruahharmi taktak pakhat cu zeidah si ti si ahcun annih hi zan ah thlapi a vangmi pi kha, thlapi bak kha kan lak lai ti si cu Laimi pawl nih hin. Mah kha rili pawng ah hlei an i don, an i don i khan sak an sak i thlapi kha lak ding bak in an tim i mah ah khan an tlai minung tampi an thi ti si cu. Thlapi hmanh lak a ngamhmi Laimi kha kan rak si. Kha kha Laimi pawl kha kha kan um lio ah khan tu khampat te hna zong kha, kham timi min kha sui tinak si i pat timi cu khuadawh khuanal tinak si, khampat ti cu khuadawh khuanal tinak a si. Cucaah cun khampat zong ah khan an rak um i atu natchawng te hna khan an rak um i kha khan cun sau nawn pi an um caah an fale zong kha an i ṭhen dih cang e. Lai timi an um, Zo an um, Lusei an um, Asu an um i Masu an um i Chu tiah kha khan Kale khan an rak i ṭhen dih. Kha an i ṭhen dih ruang an i ṭhen dih hnuah khan Siansaw Bua nih cun kha Kale ummi Laimi pawl kha bochan awk ngei lo mipem an si caah khan rian a fial hna. Zeidah fial hna ti cun pura sak le pura inn ngeih a si. Kha kha a fial hna tikah khan a duh lomi kha an kut a tan hna. A tan hna i bawm chungah rawn i rianṭuan a fial tik hna duh lomi paoh cu hi nan hmu maw hi nan kut kan tan hna lai an ti tikah cuti cun Laimi pawl kha rian anmah rian hman ṭuan loin kha pura bawhsaknak ca rian an ṭuan. Mah an ṭuanmi kha an celh ti lo zeiti si zongah hika hin cun kan um kho ti lai lo an ti. A donghnak ah kha Kale ummi Chin pawl kha anmah tein atu run kha run in duhsah tein an rak kai i a hnu bik ah cun Kale in run in an rak kai i Falam peng Simpi timi khua hi Laimi kan rak phaknak khua hmasa bik a si. Hi khua hi 1395 le 95 le 1400 hrawng hrang ah hin an rak phanhmi a si. Cucaah cun nihin tiangah kan dihlak nih kan theihmi cu atu Laitlang hi Laimi nih 1000 le AD 1400 hrawng hrang ah hin kan rak tohmi khua a si, kan rak tohmi ram a si timi kha zeitik hmanh ah kan rak philh lomi tuanbia a si. Cucu Simpi khua khan an rak phanhmi a si. Kha Simpi khua khan kum minung inn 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 zariat hrawng khu an sa. Mah dih tikah khan Kale he aa naih tikah Kale ral an ra sual lai tiah an phang i a cheu cu atu Falam peng i Lungpi an kal. Lungpi in kha zei ka ti lai, Lungpi in Thlanrawn, Thlanrawn in Vuichip tlang lei an kal i Thantlang le Khuafo karlak khan khu an va tlak i a cheu cu kha khan an va lan i Zophei, Thantlang peng Zophei lei aa ceu pa te khua lei ah khan an va lan i Leitak khua khan va tlak. Hakha peng vialte lak i khua hmasa bik cu Leitak a si ti si. Kha Leitak kha atu an khua kha si loin an rak tlak hmasatnak cu khuahlun a si i vui nih a ṭhio hna i cuticun tiral an kai. Atu Leitak kha a voi hnihnak an tlakmi khua a si. A cheu kha cu kha Thantlang lei khi khi ki lei kal loin a cheu khat cu vei ah Lailun lei ah an va kal i Lailun ah khua an va sa. A hnu ah Zokhua le khuapi le sakta te hna pawl nih Lailun i ummi sinah khan an va fonh ve. Cuti cun Hakha kan Laimi hi cuti cun an vun i ṭhenṭheknak le an rak um dihnak a si. Cucaah cun a tawinak bik in cun Tuluk ram in Tibet in cun Kale in Hakha ah cuti cun a dotdot tein Laimi hi kan rak chuahkeh ning a si ti hi nihin a tawinak bik in chim ka duhmi si. Hihi catialtu minung 26 nih research an tuah hnuah, Mirang he Laimi he an tuah hnuah an ṭialmi a si caah hin kan theih awk a ṭha ko rua. Nihin ah hin ngakchia zong upa zong nih kan Laimi kan identity hi kan theih a hau ko rua tiah ka ruah caah hi hi te hi nihin ah tawi khawh chung tein ka chim khawhmi siseh law nan dihlak cungah ka lawm.